Bare e ne e re e le Mmadiepetsane le Dimo. Dimo na jele batho kaofela ba motsong. Jwale ho setse Mmadiepetsane. Ya re ha Dimo a bona Mmadiepetsane a ntse a ikgella monakaladi tshimong, ya ba Dimo wa mo heletsa. Hela Mmadiepetsane, Mmadiepetsane o etsang moo? Ya Mmadiepetsane wa arabela. Hela Dimo, ke salasala thepa ya Dimo. Ya ba Dimo wa mo lelekisa. A mo lelekisa. Mmadiepetsane a matha, a ba kena ka mokoting. Ya ba Dimo o etsa leqheka la hore ka kwala mokoti ono jwang, mme a tla a tshware kapa hona o tshwasa phofu ya hae Mmadiepetsane. Itse ka losane ha Dimo bona Mmadiepetsane a le tshimong, a ya mokoting mane, a kwala ka lekoko la kgomo. Ha qeta a ya tshimong Mmadiepetsane, a mo hoeletsa re, yela Mmadiepetsane, yela Mmadiepetsane o etsang moo? Ya Mmadiepetsane ha mo tlohelle, a re hela Dimo, ke salasala thepa ya Dimo. Ya ba Dimo o mo lelekisa. Mmadiepetsane a matha, ha fihla a thola mokoti o kwetswe. A leka ho kena empa a hloleha. A re hentetenene kgapo. Ya ba la taboha lekoko, a kena ka mokoting Mmadiepetsane. Ya ba ka hosane Dimo a batla lekoko le leng le thata, a kwala. Ha ona sa bone hore Mmadiepetsane o sa ile tshimong, a kwala lesoba la mokoti Dimo. A mo hoeletsa hape a re, yela Mmadiepetsane, yela Mmadiepetsane o etsang moo? Ya ba Mmadiepetsane wa arabela hore, hela Dimo, ke salasala thepa ya Dimo. Ya ba wa mo lelekisa. A matha. Mmadiepetsane Dimo ka morao wa tla yena a matha. Itse Mmadiepetsane a fihla mokoting, a thola mokoti o kwetswe. A re hentetenene kgapo. Mokoti wa na buleha. A re hentetenene kgapo. Lekoko la na taboha. A re hentetenene kgapo. Ya ba Dimo a fihla, a mo tshwasa, a ba mo fasa, a mo kenya ka mokotleng, a tsamaya le yena. Ha fihla hae, a re ho mme wa hae a mo phehele nama eo ya hae. Ya ba yena o ya ka sakeng o lo robala. Itse ha mme wa Dimo a re o bula mokotla, Mmadiepetsane a tswa. Ya ba o hlola mme wa Dimo ka matla, hobane Mmadiepetsane o na sa le monyane dilemong. Mme ya ba o nka diaparo tsa mme wa Dimo wa di apara, mme a itlotsa ka ntho e ntsho hore a tle a tshwane le mme wa Dimo hantle. Ya ba o pheha mme wa Dimo ka pitsa e kgolo. Itse ha Dimo a tsoha, a re, mme, nama ya kae kae? Mmadiepetsane a bua jwalo ka nkgono a tsofetseng. A re, ke yane ka pitseng ngwanaka. Ya ba Dimo o ya ja, a kgora, a robala hape. Ha a tsoha, a ja nama hape. Feela ha ntse a ja moo, a ntse a re, atjhe, monono ona e ka re wa mme wa ka ona. Mmadiepetsane ka bohale a arabela, a re, a ko tlohelle ho tshwantsha dijo e ja nama. Itse ha e fela, a robala hape Dimo. Mmadiepetsane a hlola diaparo tsa mme wa Dimo,
a kenya tsa hae a etsa mashwehleshwehle a bina a re dimo a e ja mmae a re ke mmadipetsane shwahla shwahla dimo a e ja mmae a re ke mmadipetsane shwehle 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 dimo a e ja mmae a re ke dimo a ntsa le borokong a utlwa a tsoha mme a hlahela menyako a re ke tjhole ka re ke mme wa ka e ke mo jang yaba dimo o lekisa mmadipetsane a mo lelekisa ka ha dimo o ne a jele mme a kgotse yaba mmadipetsane o kgona hore a mo siye ka lebelo itse mmadipetsane ha a fihla pelano ka bona hore ha no kgona ho tshela yaba o iphethola lejwe le letle yaba dimo ya fihla mo pelano ka moo a tona pa lejwe lenana itse a ntsa letshoga ka letsong a re ha ka hlamona mmadipetsane nka more petsa ka lejwe lenana ha tjho jalo a betsa lejwe leno a lahlela ka ntle ho mose wane wa noka itse a lahlela ka ntle ho noka ha le wela fatshe yaba ho hlaha mmadipetsane moo yaba mmadipetsane o re dimo a betsa lejwe a the ke mmadipetsane yaba wa tsheha mono yaba dimo o sala ka moseo o ka ntle wa noka a halefile haholo yaba mmadipetsane o ya motseng o mong a nyalwa ke ngwana morena a phela ha monate ke tshomo ka mathetho